Halo, selamat pagi. Kembali lagi dengan Kang Cuplis Organik. Hari ini saya akan menjelaskan gimana caranya buat obat organik alami untuk batuk. Obat batuk alami dari alam ya. Bahan-bahannya sudah sudah dibuat oleh Mbok Wek. Itu dari kencur. Itu sepele tapi cukup powerful ya. Nih, air kencur, biasanya kan ada beras kencur. Nah, ini cuma kencurnya aja. Mungkin segini, sekitar satu gelas ini seperempat kencur, diparut, diperas, diberi air hangat biar ada rasanya. Kan kencur itu kan identik dengan getir, pedas sedikit gitu ya. Dikasih gula, mungkin gulanya cuma bisa jadi ya seperempat sendok ya, atau sendok makan tuh peres ya. Kenapa saya milih kencur? Ini saya sudah berkali-kali batuk dan hebat sekali nih kencur ini. Kalau orang batuk, apalagi khususnya kalian yang perokok berat seperti saya ini, kalau batuk ya itu pasti ngerokok nggak enak. Nah, ini hebatnya kencur, saya kasih tahu. Bentar ya. Tolong rokok di situ di atas itu. Oke. Nih, saya bawa korek. Mumpung hari ini juga saya batuk, agak pilek, maklum, pancaroba. Ini kan perpindahan dari hujan ke kemarau ya Mas ya? Marah. Oke. Nih, saya minum kencur dulu. Kayak ini ya seperempat ini gulanya. Getir, pedas. Saya kok mending milih ini daripada minum obat batuk sih. Oke. Biasanya pasti nggak enak kalau ngerokok, kalau yang merokok berat. Kita coba. Kalau ngerokok batuk, minum OBH mungkin pertama enak, bisa buat ngerokok tapi tetap batuk kan. Nah, ini enggak. Nggak apa-apa. Toh, tontonan ini untuk 17 plus ya. Siapa tahu nanti malah kena sidak KPI ya. Ya. Nah, oke. Sekian dari saya. Sehat itu pakai alami bisa, tanpa obat-obatan kimia. Sekian.